Koma Jairus Chakwera zaka 18 mwana adzalipira sukulu chifukwa cha fees. Mbuyo muti nandi former president Muluzi adakhazikitsa sukulu ya ulere, amagawa makope ndi zolembera. Ana ambiri anapindula. Lero ndalama zogulira mankhwala zikusungidwa kwa account number 1. Anthu akapita kuchipatala mankhwala kulibe. Same price ndi 500,000 imene. Ana adzakhala pa umphawi zaka 18 ndalama zawo atatenga Chakwera. Atengere chitsanzo cha Bingwa Mkhalika anangochitsa fetereza sanagawe ndalama zimene akunena gawo amene manifesto ndi cashgate. Ndikupatse chitsanzo, ana ambiri adzamwalira before 18 years. Kodi ndalama idzapita kuti? Ngati akukanika civil servant akamwalira achibale amavutika kugubira kuti andire gratuity. Nzachidziwikire kuti ma 500,000 amenewo adzatenga Chakwera.